Jora lelaikha bebak mukumu kothoma chakha. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Serek saganani kutung thangbaikha. Ang rokon khanaiya, ani jotoi je ang khanamani tei ang khe kaham kwrwng kheno hostel o tongwi rimani, hostel o thangwi. Emni bo hostel o porimani bisi bwswk wngkha bo, koi bosor wngkha na? 2 bosor wngkha na aro, somo 2 bosor wngkha na. Emni kaham pori tongmani na? Kaham pori tongmani. Waisa phano fail khaiya na? Khaiya. Tamni bagwi thwikha na, nini dharona tamo? Ani dharona tongmani haini se chabwi sai di manliya ta. Kaham mane kuno kolongko bo nok rogo khanaiya, walai suklai khanaiya, hwnkhe kaham bo dike thwikha abo ang se chabwi se manliya ta ko. Je tabuk miya je thwinani swkang, bwskang rogo nok rogo bo phada phai. Omoni swkang phaikha, phaiphano nogo kuno kolongko kwrwi, buma bupha thangwi tonwi rio bono hostel o teisa. Teisa tonwi rio na? Emni kuno rang ri rok sani maya hai khe ba kubun phano sani rok maya rok mane tension rok wngwi man bwla na? Hwnkhe abo nwng bwswk jora tei sai man? Abo je bo samani bebak rwjak no, tak phan se bini ri kwtal o kanjakya chumjakya se tongkho aro. Khe. Je gamsa je langma chomani, je gamsa twimani, hwnkhe bini thago je paimani kanani hwnwi khwnao, obolo kubui da kok? Abole ang thangwi thwima jaga bo thang liya ba, ang nugwi liya. Khe chwrai rok thanglaikha borok sai manai ta kaham khe. Hwnkhe bo pori tongmani bisingo kebo bai kunu mane hamjak laima rok bini thani mane norok khwda khwna toro to. Ama hai rok nukya, oro ang to nok gana iko ang twi par kaisa se ani sudu bon bai ta bini dana khani ang nukjak kwlai ta kusu. Kunu khwnaya. Kunu khwnaya. Ekdom mane kaham. Single hai. Kaham, kaham khe pori tongmani nukta. Om bo kami kwlai? Omo Rajkumar Para. Block khe? Block iko Belbari. Nini bumung khe? Ani bumung Tripon Debbarma. Uphil kwlangkha, jora lelaikha.